Budimansyah, Cika, Hairani, Haikal. Oke, baik, hadir semua. Baik, anak-anak ibu semua, kemarin kita sudah mempelajari tema 7, yaitu subtema 1 ya nak, keanekaragaman suku bangsa dan agama di negeriku. Siapa yang masih ingat? Ada suku apa saja yang ada di Indonesia? Kelompok 1, ada suku apa? Ya, suku Jawa. Kelompok 3, suku apa? Suku Batak. Kelompok 4, suku Minang. Kelompok 2, suku Melayu. Dan masih banyak suku yang lainnya. Kemudian, agamanya agama apa saja? Nah, siapa yang masih ingat? Iya, benar sekali, ada agama Islam, agama Kristen, agama Hindu, agama Buddha, dan Konghucu. Oke, baiklah. Sekarang kita akan mempelajari faktor-faktor penyebab keragaman masyarakat di Indonesia. Jadi, negara Indonesia itu kan beraneka ragam sukunya. Nah, kira-kira faktor penyebabnya apa saja yang menyebabkan keragaman masyarakat di Indonesia? Ya, jadi ada beberapa faktor yang menyebabkannya. Yang pertama, apa nak? Ya, letak strategis wilayah Indonesia. Yang kedua, kondisi apa? Kelompok 1, kondisi negara kepulauan. Kemudian yang ketiga, perbedaan kondisi alam. Yang keempat, apa nak? Faktornya yang menyebabkan keadaan transportasi dan komunikasi. Kemudian yang kelima, penerimaan masyarakat terhadap perubahan. Nah, jadi kelima faktor tersebutlah yang mengakibatkan keragaman masyarakat di Indonesia. Oke, baik. Sekarang buka bukunya nah, halaman 24 ya. Jadi, perhatikan bukunya. Setelah anak ibu membaca teks bacaan tadi, faktor penyebab keragaman masyarakat di Indonesia, kemudian tugas anak ibu adalah menuliskan informasi baru yang kalian dapatkan dari teks bacaan tersebut. Ya nak, informasi apa yang kalian dapatkan setelah membaca teks tadi, tuliskan di bukumu ya. Kemudian nanti tiap kelompok membacakan hasil diskusinya di depan kelas ya. Nanti ibu minta masing-masing kelompok maju ke depan kelas untuk mewakili hasil diskusinya. Oke, baik, baca dan kerjakan dengan masing-masing kelompoknya. Sudah selesai? Ya, kelompok 1 bacakan hasil diskusinya di depan kelas. Oke,